A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, goux jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei. A'hneiv duqv buangh yaac duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Naaiv benx longx haic nyei ziangh hoc. Mv gunv mbuo mv duqv buangh mienh mv baac mbuo duqv haiz qiex oc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun ninh nyei waac. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo nyei m'jangc dorn nyei zinh nyaanh nyei jauv. Mbuo mangc taux naaiv liuz mbuo weic naaiv daux gaux oc. Mbuo yietc benx muangx jienv mingh, yietc benx yiem hnyouv weic ninh mbuo daux gaux. Naaiv benx nyungc gong dongh jienv nyei. Mangc gaax mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv diqv dien caux mienh camv yiem nyei jauv, mbuo zuqc hnangv haaix nor benx dorh leiz nyei mienh. Mbuo mienh naaic se gorngv mbuo yietv haiz kouv sin nyuiz, mbuo oix kaux lueic nor mbuo morngx nzengc nzuih da'nauc fai za'gengh hoic-hoiv nyei, mbui nyei, mv baac mbuo mv gunv oc. Mv baac gengh zien mbuo caux mienh camv yiem, mbuo kaux lueic nor mbuo mv haih hnangv nor zoux. Mbuo mv horpc zuqc hnangv nor zoux nyei aqv. Da'faanh mbuo za'gengh haiz kaux lueic nor, mbuo zuqc baeng lungh mueiz daaih buang jienv nzuih, fai huin jienv ganh bung, buang jienv, mv bun congx zuqc mienh. Fai mbuo baeng mbuo nyei lui daaih buang jienv nzuih. Hnangv deix nor zoux yaac duqv, mv bun congx zuqc mienh fai bun mienh buatc mbuo kaux lueic. Kaux lueic fai nor, mbuo mingh go mv dien, simv pien diqv dien nor gauh nzueic oc. Hnangv naaic, tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo haih zoux daaih mv ziqc zuiz mienh, zoux daaih bun mienh haih taaih mbuo nyei Ziouv, mv zeiz mangc piex mbuo nyei Ziouv. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorngx liuz mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, tov Ziouv tengx zuqc maiv zoux nyei waaic sic. Maiv gorngv baeqc nyei eix, maiv cing-nzengc yietc deix, guangc nzengc yietc norm yietc nqox laaix hlopv jauv. Buangh bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz, fai fim zouv oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Gorngv maiv ei muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv se haaix dauh zinh nyaanh? Meih ganh mangc gaax meih nyei m'jangc dorn, ninh hnangv haaix nor? Ninh buangh nyei sic, mv gunv haaix nyungc yaac zeiz, mbuo mangc gaax ninh hnangv da'nor hnamv taux zinh nyaanh nyei jauv. Ninh buatc jienv nyei fai? Fai ninh buatc mv jienv fai hnangv haaix nor? Ninh benx hnyouv jangv nyei mienh, benx mv njapv nyei mienh, maaih hnyouv oix bun mienh, fai ninh benx ndau waac yietc dauh mienh njapv mienh, haaix nyungc yaac mv bun mienh, haaix nyungc yaac funx benx ninh ganh nyei buonc nyei fai? Mbuo mangc gaax ninh hnangv haaix nor hnamv taux zinh nyaanh nyei jauv. Ninh haih laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh maaih nyei buonc nyei fai? Fai ninh haiz buatc mienh maaih, ninh haiz korv-fiqv, ninh hanc mienh nyei fai? Se gorngv zinh nyaanh haih zoux bun ninh nitv fatv Tin-Hungh, naaiv se benx nyungc longx nyei. Mv baac se gorngv ninh kungx maaih hnyouv hnamv taux mv benx nyei jauv, naaiv yaac benx yietc nyungc hnangv jangx zioux nyei waac nor. Mbuo mangc gaax ninh longc nyei ga'naaiv, ninh fiqv nyei fai? Fai ninh la'guaih longc jienv mingh fai? Naaiv mbuo yaac oix zuqc mangc taux naaiv. Liuz mbuo mangc gaax ninh hnangv haaix nor longc zinh nyaanh. Ninh longc daaih horpc jauv nyei fai? Longc daaih zingx dorngx nyei fai? Fai yietv maaih ninh la'guaih longc jienv mingh, mv korv-fiqv fai? Liuz meih mbuo i hmuangv, mbuo laaix zinh nyaanh nzaeng jiex jaax nyei fai? Weic zuqc mbuo longc nyaanh fih hnangv, mbuo ziouc haih nzaeng. Weic zuqc maaih dauh oix longc, maaih dauh oix siou, maaih dauh buatc gorngv jienv nyei oix zuqc maaiz, maaih dauh buatc gorngv naaiv mv jienv, mv maaih yaac duqv nyei. Naaiv benx yietc nyungc dongh jienv haic nyei, haih hoic mbuo i hmuangv maaih waac nzaeng, se zinh nyaanh nyei jauv. Maaih deix naaic maaih nyaanh mv baac mv haih longc, mv haih siou. Maaih deix zoux bun mbuo haaix zanc yaac mv maaih zinh nyaanh, maaih yaac za'gengh zoqc, fai mbuo qiemx zaeqv hlo haic, naaiv yaac haih zoux bun mbuo nzaeng jaax. Mv baac se gorngv mbuo hnamv longx, hnamv muonc nyei nor, mv deix yietc zungv naaic daaih benx Ziouv nyei, Ziouv ganh bun daaih. Mbuo a'hneiv bun Ziouv benx Ziouv nyei fai? Bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei nyaanh nyei Ziouv. Mbuo mv zeiz nzaeng daaih benx mbuo ganh nyei buonc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, zinh nyaanh ninh wetv ziangx kuotv nduov mbuo, mbuo haih ndortv bieqc ninh nyei kuotv nyei. Mv gunv mbuo nyei m'jangc dorn zoux gong maaih zinh nyaanh, maaih nyaanh hlaax longx, duqv gong-zinh hlang, liuz mbuo samx mangc gaax ninh zoux nyei gong naaic, zoux bun ninh ga'sie beuv fai zoux bun ninh haiz hnyouv sie jienv yiem. Mv gunv hnangv haaix nor yaac zeiz, zinh nyaanh haaix zanc daaih fai haaix zanc bieqc daaih lorz mbuo, ndongc haaix nyei camv fai ndongc haaix nyei zoqc. Ih hnyangx mbuo mangc gaax, zinh nyaanh nyei jauv duqv camv fai duqv zoqc. Mv gunv ninh mbuo zoux nyei gong, ninh maaih ziex nyungc gong, maaih ziex nyungc dongh waac mbuo ganh oix zuqc samx mangc gaax, naaiv ninh se zeiz nyei fai? Ih hnyangx haaix dauh zoux saeng-eix yaac hnangv nor ndortv fai, fai mbuo ganh hnangv? Fai maaih deix ninh mbuo zoux se weic zuqc ninh mbuo yaac qiemx jienv zaeqv camv nyei fai? Maaih ziex norm dorngx zoux domh saeng-eix nyei mienh yaac zuqc qiemx zaeqv. Fai ih hnyangx fai mv douc hnoi, zinh nyaanh nyei jauv, guoqv zaangc nyei jauv, saeng-eix nyei jauv, ninh gunv zoux gunv aqc duqv zoux fai? Ninh tuix jienv njiec fai ninh hnangv haaix nor? Mbuo mangc taux naaiv orqc. Mbuo mangc mv deix jauv mv baac mv longc jienv longc mbuo mangc gaax. Yiem dongh mbuo buangh mv deix sic naaiv, mbuo corc maaih sienx fim nyei fai? Mbuo corc sienx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Liuz mbuo nyei zinh nyaanh naaiv mbuo zorqv bun Ziouv zoux Ziouv nyei fai? Ziex nzunc mbuo la'kuqv mingh mv jangx zuqc zorqv Ziouv nyei buonc dorh nzuonx daaih bieqc jiu-baang. Ziex nzunc mbuo la'kuqv mingh mv duqv zorqv 10 gouv nyei yietc gouv fongc horc nzuonx bun Ziouv. 10 gouv nyei yietc gouv se mv zeiz fongc horc nyei nyaanh. Naaiv se benx Ziouv nyei buonc, mbuo zuqc zorqv bun ninh. Mbuo mv dungx dorh daaih gorngv naaiv nyei buonc yie bun Ziouv, weic zuqc 10 gouv naaiv benx Ziouv nyei, mv zeiz mbuo nyei buonc. Se gorngv mbuo longc se dorngx mbuo mv zaqc. Aengx maaih mienh camv nyei dongh waac mbuo mv zingx, mbuo bingx jienv zorqv Ziouv nyei daaih longc nzengc. Mv baac mbuo funx gorngv naaic mbuo ganh nyei buonc. Fai maaih deix mv funx gorngv nyei buonc, mv baac ninh mbuo gaav longc ndaangc. Se gorngv mbuo maaih hnyouv maiv zingx maiv ziepc zuoqv, Ziouv a'duqv ceix fuqv bun mbuo. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Maa^laa^ki Sou ninh gorngv taux, mbuo oix zuqc zorqv 10 gouv nyei yietc gouv daaih dapv bieqc Ziouv nyei lamz, weic Ziouv nyei lamz haih maaih gaux nyanc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo seix mangc gaax, mbuo zoux nor Ziouv oix koi nqoi Ziouv nyei forng-muonh fai Ziouv nyei domh gaengh yiem gu'nguaaic lungh dox njiec, bun meih zungv mv maaih dorngx gaux dapv nyei. Fai mbuo maaih hnyouv jangx taux jiem kouv ga'naanh nyei mienh nyei fai? Mbuo duqv daaih mv zeiz kungx hnamv jienv mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo zuqc jangx taux maaih mienh ga'naanh, maaih mienh mv maaih nyanc. Nyungc mbuo maaih nyanc zengc nor, mbuo za'gengh se jangx taux deix mienh nyei fai? Fai mbuo nyanc zengc, nyanc camv nzunc mbuo mv oix nyanc, mv kuv, mbuo ziouc zorqv guangc fai? Dongh meih guangc wuov deix lai-hnaangx zengc, mv maaih nyanc nyei mienh, ninh mbuo buatc za'gengh kuv yaac za'gengh jaaix. Ga'naaiv longc ziex nzunc mbuo maaiz daaih longc mv zuqc yietc dangh, mv baac mbuo zungv mv jangx taux mv maaih nyei mienh. Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc jangx taux m'deix ga'naanh nyei mienh. Haaix dauh maaih hnyouv jangx taux jiem kouv ga'naanh nyei mienh, m'dauh ziouc maaih njien-youh. Weic zuqc naaic dorngx ninh bun Tin-Hungh gaav, dongh waac kouv nyei ziangh hoc wuov. Liuz Tin-Hungh ganh oix goux ninh, oix beu ninh nyei maengc, bun ninh maaih Ziouv nyei fuqv, bun ninh bieqc yaac duqv fuqv, cuotv yaac duqv loqc. Mienh camv oix gorngv ninh se benx duqv fuqv nyei mienh. Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv, haaix dauh lorz Tin-Hungh, wuov dauh mv caa haaix nyungc longx nyei ga'naaiv. Haaix nyungc longx nyei ga'naaiv, Ziouv oix ceix bun ninh, weic zuqc ninh se jangx taux ga'hlen nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv za'gengh nyiemc zien nyei lorz Ziouv, liuz mbuo yaac sienx gorngv Ziouv benx nyungc-nyungc nyei gorn, mbuo nyei maengc mbuo sienx, mbuo muangx waac, mbuo yaac ei jienv zoux, Ziouv zungv oix mbenc ziangx nyungc-nyungc longx nyei, dongh waac mbuo qiemx zuqc nyei ninh oix bun mbuo, mv bun mbuo caa zuqc haaix nyungc. Mbuo mv dungx nza'heix gorngv mbuo bun liuz mienh mbuo mv maaih, weic zuqc Ziouv laengz gorngv ninh oix bun mbuo. Mbuo bun nyei mienh naaic ninh mv haih daaux nqaang winh mbuo, weic zuqc ninh gauh kouv mbuo. Mv baac Ziouv ninh maaih nzoih nzengc, nyungc-nyungc yiem ninh wuov, mv maaih haaix nyungc dangx fai mv maaih haaix nyungc caa zuqc. Ging-Sou yaac gorngv taux sienh lunx naaic haih dangx haih ngorc nyanc nyei ga'naaiv, mv baac lorz Ziouv nyei mienh maiv caa haaix nyungc longx nyei ga'naaiv. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo buangh zuqc gorngv weic haaix diuc mbuo nyei zinh nyaanh nyei jauv haaix zanc yaac haiz ndongc wuov nyei mv mbienc. Weic haaix diuc mbuo hnangv nor buangh? Mbuo zuqc zorqv zinh nyaanh nyei jauv bun Ziouv tengx mbuo dorh, bun ninh tengx mbuo goux, maaih buonc tengx jienv mbuo siou, tengx jienv mbuo goux. Mbuo duqv daaih nyei gong-zinh, mbuo duqv daaih nyei fingx-kouv, mbuo zuqc mv la'kuqv Ziouv nyei buonc. Weic zuqc Ziouv ganh gorngv zinh nyaanh naaic benx ninh nyei. Liuz Ziouv heuc mbuo oix zuqc bun nqoi, zorqv daaih bun mienh jomc mienh. Se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Ziouv ganh oix beu, oix ceix fuqv, yaac oix zorc meih, goux jienv meih nyei maengc. Se gorngv mbuo ziangh seix mbuo zorqv normh zotv jienv, mv muangx mienh jomc mienh, liuz taux ziangh hoc mbuo kouv mbuo naanh, mbuo heuc yaac mv maaih haaix dauh muangx mbuo. Hnangv naaic mbuo mv dungx nzaeng jienv mv bun mienh. Mbuo hnangv nor zoux, jaa zoux mbuo jaa kouv, weic zuqc mbuo mv duqv Ziouv nyei fuqv. Maaih butv-zoih mienh camv nyei, mv baac mbuo zuqc mangc ndo nyei dorngx, gorngv ninh mbuo duqv Ziouv nyei fuqv nyei fai. Liuz mbuo ganh ni, mbuo maaih Ziouv nyei fuqv, mbuo maaih Ziouv nyei njien-youh baengh orn, hmuangv doic dauh dauh juangc jienv taaih-baengh nyei yiem nyei fai? Mbuo nyei sin zaangc, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv benx wangc siangx nyei fai? Fai mbuo ga'nyiec beih zaangc buatc longx nyei, mv baac hnyouv gu'nyuoz butv jienv domh baengc nyei fai? Mbuo ganh oix zuqc samx mangc deix jauv, weic haaix diuc hnangv nor? Ziouv benx nyungc-nyungc nyei gorn-nyuonh, zinh nyaanh yaac yiem ninh daaih. Mbuo zuqc longc ziangh hoc, longc mbuo nyei qaqv, longc mbuo hnamv mienh nyei jauv, caux jienv mbuo nyei zingh nyeic, weic mbuo haih longc duqv horpc zinh nyaanh ei Ziouv nyei za'eix. Weic naaiv mbuo zuqc tengx mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux, bun mbuo haih caangv duqv ndo waac njoux maengc nyei forv-zeih daaih nanv jienv, mv dungx bun ninh la'guaih ndortv zuqc haaix dauh wuov. Liuz bun mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo maaih nyei zinh zoih. Daux gaux bun ninh haih hiuv duqv bun mienh, tengx mienh, bun ninh haih buangv hnyouv dongh ninh maaih nyei. Mv zeiz gorngv aengx jaa lorz jienv mingh mv baac mv haih buangv eix. Se gorngv mbuo mv haih buangv eix nor, yietc seix lorz mbuo daaih yietc seix kouv. Maaih mbu'ziex ndui mbuo yaac da'haiz hnangv mv maaih nor. Mbuo duqv daaih mbu'ziex lamz, mbuo yaac haiz haaix jangx njangv njang wuov, yietc nyungc yaac mv maaih. Yie hnangv naaiv gorngv naaiv mv zeiz gorngv heuc mbuo mv zuqc zoux, mv zuqc jaa jienv mingh. Mbuo zuqc lorz, oix zuqc nyanc nyei. Mv baac mbuo mv dungx la'kuqv zoux dongh horpc zuqc zoux nyei jauv. Maaih ziex nyungc gong Ziouv oix bun mbuo zoux, longc mbuo nyei zinh nyaanh zoux taux horpc weic tengx duqv zuqc mienh camv. Weic naaiv mbuo zoux ninh nyei m'sieqv dorn, mbuo zuqc tengx ninh daux gaux taux mv deix jauv. Mbuo zoux gong longc nzengc qaqv zoux, zoux taux bumv wuonv maengc aqv mv baac naaic mv haih tengx mbuo. Naaic se bun mbuo aengx jaa jomc jaa kouv jienv mingh. Mbuo zuqc maaih Ziouv nyei fuqv nzie jienv mbuo. Mv zeiz daan mbuo ganh bangc mbuo ganh nyei banh zeic, mbuo ganh nyei qaqv. Mbuo ganh nyei qaqv se zoux mbu'ziex duqv mbu'ziex. Mv baac se gorngv mbuo aengx muangx Ziouv nyei waac, bangc ninh nyei njoux en, mbuo zoux duqv daaih, ninh oix jaa tipv bun mbuo, dongh benx Ziouv nyei fuqv wuov deix wuov. Hnangv naaic, maaih deix mienh zoux kouv nyei mv baac la'kuqv Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih nyei mv baac hnangv mv maaih. Ninh mbuo yaac mv haih maaih njien-youh. Zinh nyaanh maaih nyei mv baac mv maaih njien-youh. Zanc-zanc maaih jauv bun ninh mbuo hnamv camv. Hmuangv doic yaac yiem mv baac daaih maaih sic zoux bun ninh mbuo m'nqorngv mun camv nyei. Maaih deix zoux bun ninh mbuo hnyouv mun. Maaih dorngx bun ninh mbuo maaih lamh mun, zoux bun ninh mbuo haiz maaih hnyouv mv baengh orn fai hanc mienh. Mbuo maaih hnyouv oix zuqc daux gaux tov Ziouv bun ndo waac yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei wuov nyungc fuqv njiec daaih taux ninh, bun yietc zungv benx Ziouv nyei. Ziouv bun nyei fuqv fai njien-youh, Ziouv mv jaa jienv you-nzauh caux jienv daaih. Hnangv naaic mv gunv mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo yaac biaux mv ndutv gorngv mbuo zuqc buangh ziex nyungc benx zinh nyaanh nyei jauv, maaih camv nyungc la'nyauv nyei sic gan jienv daaih. Hnangv naaic maaih deix zinh nyaanh nyei jauv baeng mbuo nyei hnyouv mingh camv jiex ndaangc, zoux bun mbuo mv maaih hnyouv jangx taux Ziouv. Mv baac mbuo zuqc longc mbuo daux gaux nyei waac beu yaac goux jienv mbuo nyei m'jangc dorn, mv bun ninh longc qaqv nyei zoux mv baac mv duqv haaix nyungc. Njiec buonv ndongc haaix camv yaac ndortv buonv. Tin-Hungh oix muangx meih nyei daux gaux nyei waac. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv meih nyei hnyouv za'gengh maaih hnyouv jangx taux ganh dauh mienh. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic ninh jienh caux mbuo maaih nyei ga'naaiv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo nyei zinh nyaanh yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yaac daaih yiem wuov. Tin-Hungh oix bun mbuo nyei m'jangc dorn buangh ndo waac jiem-kuotv fai nyaanh kuotv, fai jiem-faang, jiem-kapv yiem Tin-Hungh wuov, mv zeiz ninh nyei zinh nyaanh nyei jauv. Bun ninh haih buangh Tin-Hungh, bun ninh hiuv duqv, bun ninh buangv hnyouv buangv eix dongh ninh maaih nyei, yaac haih lorz duqv daaih gaux hmuangv doic, gaux ninh ganh longc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Liuz naaiv se benx diqv dien nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc daux gaux orqc. Gorngv taux yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv muangx yie mbuo daux gaux nyei waac, muangx yie yiem naaiv caux meih gorngv nyei waac. Ih zanc yie zorqv yie mbuo nyei zinh nyaanh bun Ziouv. Tov Ziouv tengx gunv, yaac tov Ziouv longc ei meih nyei za'eix. Tov meih tengx yie mbuo i hmuangv haih benx waac ziepc zuoqv nyei gong-mienh, haih goux dongh meih bun daaih nyei zinh zoih. Liuz bun yie mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor longc weic bun meih duqv zipv njang-laangc. Tov Ziouv ganh tengx bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor haih jaauv duqv sung fai zoux duqv sung nyei jiex mingh, dongh mbuo qiemx nyei zaeqv, Tin-Hungh ganh oix tengx yie mbuo maaih cong-mengh haih jaauv duqv sung. Se gorngv maaih haaix nyungc yie mbuo nyei cong-mengh mv gaux, tov Tin-Hungh ganh tengx bun yie mbuo haih fingx jiez daaih aengx dorh jienv yie mbuo mingh wuov douc, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor aengx haih lorz jaa jienv mingh, bun ninh camv jienv mingh, liuz mv bun ninh zoqc njiec, liuz mv bun yie mbuo ganh la'guaih longc hnangv ga'naaiv hngongx nor, mv baac bun yie mbuo haih taaih meih. Liuz tov meih tengx bun yie mbuo haaix zanc yaac jangx jienv, mv dungx la'kuqv gorngv mv deix yietc zungv ga'naaiv se benx Ziouv nyei. Yie mbuo laengz zingh meih weic dongh yie mbuo maaih yietc zungv ga'naaiv. Liuz hnangv nor mbuo ziouc tov Tin-Hungh tengx. Liuz gorngv mbuo nyei m'jangc dorn nyei mbuox, mbuo gorngv tov Ziouv tengx naaiv dauh m'jangc dorn, liuz gorngv ninh nyei mbuox, gorngv zorqv ninh fungx bun Ziouv, ei Ziouv nyei za'eix zoux taux ziangx. Tov Tin-Hungh bun maaih cong-mengh, bun ninh haih goux mangc ninh ganh nyei nyaanh zinh, bun ninh haih guai maaih cong-mengh gaux, liuc leiz dongh ninh duqv daaih nyei mv deix gong-zinh lo haaix, tengx bun ninh haih dingc hnyouv, haih longc duqv horpc, gorngv oix zuqc hnangv haaix nor longc, hnangv haaix nor tengx mienh, hnangv haaix nor tengx hmuangv doic, bun ninh haih maaih ninh ganh nyei za'eix zoux daaih horpc nyei, horpc Ziouv nyei hnyouv. Liuz bun ninh zoux nyei yietc zungv mv bun haaix nyungc camv jiex ndaangc fai zoqc jiex ndaangc. Mv bun ninh la'guaih longc jienv mingh, dongh waac ceix mv zuqc mienh fai la'guaih zaaux guangc. Yaac mv bun ninh njapv jiex ndaangc, yietc norm yaac mv bun taux haaix dauh nza'hmien. Bun ninh duqv zipv dongh ninh nyei gong, ninh nyei buoz zoux nyei gong-buonc, ninh nyei fingx-kouv, bun ninh mbuo nyei la'benv a'hneiv nyei bun gong-zinh ninh. Nyungc-nyungc jiem nyaanh zinh zoih, tov Tin-Hungh goux mv bun maaih janx-zaqc daaih nimc mingh, yaac mv bun haih muoqv ndortv fai dingx laaih, yaac mv zuqc mienh pienx, mv zuqc bun mienh daaih la'guaih zorqv mingh. Liuz tengx bun ninh mv dungx la'guaih maaiz ga'naaiv guangc, weic zuqc maaih ziex nyungc zanc mv baac naaic se mv zeiz gorngv maaiz daaih duqv longc, mbuo maaiz daaih siou jienv hnangv. Tov Tin-Hungh tengx bun ninh mv dungx laaix zinh nyaanh nyei jauv nzauh jiex ndaangc, mv baac bun ninh haih lorz Ziouv nyei za'eix ndaangc, bun ninh haih bungx hnyouv Ziouv, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh haih zoux duqv nyungc-nyungc weic zuqc Ziouv tengx jienv ninh. Ging-Sou yaac gorngv mbuo mv dungx nzauh taux baamh gen nyei nyanc hopv hnangv, mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc. Tin-Hungh cingx daaih haih jaa bun mbuo maaih nzoih dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Zinh nyaanh nyei jauv zoux bun mbuo a'hneiv njien-youh. Mbuo zoux gong nyei jauv bun mbuo duqv daaih nyei fingx-kouv, naaiv yaac benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Se gorngv haaix dauh maaih hnyouv jangx taux jiem kouv ga'naanh nyei mienh, wuov dauh se Tin-Hungh oix ceix fuqv ninh. Mv baac se gorngv haaix dauh njipv jienv m'zing, zuotv jienv m'normh, mv muangx jiem kouv ga'naanh nyei mienh nyei qiex, wuov dauh ziouc haih zuqc zioux. Hnangv naaic Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv, yiem ninh lunx nyei ziangh hoc taux ninh gox mba'biei baeqc, mv baac ninh gorngv ninh mv buatc haaix dauh kuv mienh zuqc guangc, fai ninh nyei fu'jueiv oix zuqc tov nyanc, weic zuqc ninh maaih hnyouv zingx nyei yiem Ziouv nza'hmien. Tin-Hungh ganh oix bun nyungc-nyungc dongh mbuo caa zuqc nyei, yiem Tin-Hungh nyei dongh waac lamz buangv nzengc Ziouv nyei fuqv wuov norm lamz, Tin-Hungh oix ceix bun meih bangc Ziouv Yesu nyei mbuox ceix njiec bun hnamv ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx mbuo oc, bun mbuo manc-manc hoqc jienv mingh, hiuv jienv mingh, liuz bun mbuo haih hlo jienv mingh, haih zuotc jienv dongh waac zoux horpc Ziouv nyei za'eix wuov nyungc za'eix. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Jiex hnoi mbuo buangh liuz mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095-685-0776. 095-685-0776. 095-685-4776. 095-685-4776。